Shalbrumno jesek mansak MLA Fanni rangbai lukurono chubasuk khlaitongo Gulagati Amsini MLA Manav Debarba Abahagino tini Karaksalo 17 Gulagati bai khobja gulirai bisio lukurono khamte sumui bagika MLA Manav Debarba logio majaka MTC Umashankar Debarmabo kaisa khambak jaka kuno panrogo tamna bagui oro kaisa team samnai kadal team jate lukurang ni subidan bagui je tamna kaisa rang income khaimana ja tai jara kri rok no jate bong subidang nai jan bagui kaisa khamba jaka MLA fan theke lukurok no janangmani abo bagi tongo next baul borok demand khaika baul rusamni ba kitong samni manibo ronai next Goa next ogura bisio omno kariba bot khayo tai bangna tangsa tini bangna ite kaisa patle kat bisi warung baribo orobo tabuk thangi tongo ro program borok uthna ja oro omai kono sem kham je kham koto honke joton sino sin boro o kham koto bagnai hambaisa